Aga nüüd ma annaksin sõna Üllar Hinnole, kes on ehitusinsener, üks partnerehituse tegevjuht ja olnud tegev väga paljude mälestiste ja sealhulgas ka tööstuspärandi siis ümberehitamise, restaureerimise protsesside juures ja oskab selle kohta nii mõndagi öelda. Palun. Aitäh. Ma olen tavaliselt harjunud kiivriga, selles mõttes ma väga vabandan, et kui ma midagi siin hästi ei räägi. Kuidas ma siit lähen nüüd? No nii. Tere hommikust. Minu nimi on Üllar Hinno. Ma olen üks partnerehituse tegevjuht. 25 aastat rekonstrueerimist, üks partnerehitus alates 2005, diplomeeritud ehitusinsener ja muinsuskaitsepädevus restaureerimise osas. Panin mõned pildid siia välja, mis me oleme teinud tööstuspärandi osas. Esimene üleval on Kai kunstikeskus, Peetri 12, teine on Staapli 10, üks hästi nunnuhoone. Peetri 7, ärihoone külaliskorteritega. Alumine vasak on Põhjala õlletehas, üks minu lemmikumaid. Ja parem alumine on Šiiši showroom, on vist õige nimi, Peetri 3. Ma ise pean ennast natukene ehitajaks nagu pärandi ja arendaja vahel. Et pigem ikka mitte selline ehitaja, kes kohe tormab lammutama, vaid natuke mõtleb kaasa, et minu taust on tegelikult Restor, 99 aastat restaureerimiskool, kus ma siin, ma arvan, pool inimesi ka tunnen. Et võib-olla see on sissejuhatuseks. Ja üks partner tegeleb ka arendamisega. Et ma natukene muinsuskaitse juurde võib-olla ka arendaja vaadet sellega nagu tooksin. Arenda unistus. Ainulaadne koht ja ajalugu. Mõtlesin hästi pikalt räägin, aga kõik on siin, ma arvan, ajaloos minust tunduvalt targemad. Ma mõtlesin, ma selle skipin lihtsalt üle. Ma arvan, te kõik teate seda asja paremini, miks need asjad väärtuslikud on. Selge eristume turul. Nüüd on see arendaja teema, et kui ma võtan vana linna, kus me oleme ka palju toimetanud ja kus minu lapsepõlv on olnud, siis vana linnas on ikkagi väiksed aknad. Seal on palju küll restaureerida ja ägedaid asju, aga kui sa võtad arendaja vaates, seal on väiksed aknad. Seal on hästi raske ruumifunktsioon, ega sa tiilesse vist trepikoda ei tee kuidagi. Korterites seal on väga raske jagada. Pööningud on üldiselt pimedad. Viimati lubati teha vist 2 konnasilma akent kusagile pööningule. Korter oli 200 ruutu. Et arendaja vaates selles mõttes on tööstuspärandi justkui nagu lõuend. Selles mõttes tühi. Ta on suur, ta on avar, ta on äge, tal on iseloom. Minu mõelest ka inseneri tehniliselt nagu geniaalne asi selles mõttes selliseid asju ehitada. Et ainus asi, kuidas sealt edasi minna. Ja mida arendaja vaatab, on ju sellises mõttes väga lihtne. Et kuna maja on olemas, siis ju ehitus on ka ju odav. Loogiline ju. Ja kuna maja on nagu olemas, siis justkui protsess peaks kiire olema. Ja siis kui arendaja paneb selle oma Excelisse, siis peaks olema see kasumlik äriplaan. Eraettevõtja peab Excel alla saama mingi tulemuse. Excel on nagu, see tulemus on väike suur, see on iga ühe südametunnistuse asi, aga seal peab mingi number olema, et eraettevõtja ei saa olla nagu Tallinna linn, tellimaigla, tellihaigla ja siis raha läheb. Et see on nagu unistus ja minu mõelest nagu see on see, mida täna arendaja näeb, kui ta vaatab tööstuspärandit. Reaalsus. Kas te teate kinnisvara 3 reeglit? Asukoht, teine reegel, 3. reegel. Väga lihtne. Mina ei ole Kundast pärit, ma väga vabandan. Ma lihtsalt mõtlesin, kuna Henri mind siia kutsus, et ma vaatasin Maa-ametist Kundas, kui ma räägin midagi valesti, palun parandage mind, aga see on Kunda helikopteri vaatelt. Maa-ameti geoportaal. Siin on, ma loodan, see tuleb mingisugune kadaster peale. Okei, läheme tagasi. Kui me paneme Maa-ametile peale
kadastrit, siis ma pakun välja, et see, kus on hästi kollane, et seal on, kus inimesed elavad. Mulle tundub nagu loogiline kuidagi. Et see võiks olla see koht, kus inimesed elavad. Maa-ametis väga ilusasti on ära määratud ka tööstusalad, need punasega. Maa-ametist pärand. Et hästi udune see pilt. Aga kuidagi nagu ma vaatan seda pilti, siis see asukoht, mida mina mõtlen, ei ole see koht, kus see pärand nagu täpselt asub. Et need rajoonid või need arendused, kus pärand on nagu päästetud või tööle saanud, need kuidagi seal on ärifunktsiooni, seal on elukondliku funktsiooni, aga minu meelest ei saa see tööstushoone või tööstuspärand olla selline, et me elame kusagil mujal, töötame mujal, teeme äri mujal ja see pärand on nagu kapis klaasi taga, et me siis käime vahepeal vaatame, puhastame tolmu ära ja siis on, et minu arust, kui asja ei kasutata või seal funktsiooni ei ole, siis see lõpuks hävineb. Erinevad restaureerimise kontseptsioonid on, aga ka mina arvan, et asjal peaks olema mingi otstarve, siis muidu ta kaob ära. Ja siin minu meelest on kõige suurem probleem, et tegelikult see kohalik omavalitsus, kohalikud inimesed tegelikult peaks selle nagu kokku viima. Et kas üldplaneeringuga peaks tekkima sinna äri juurde, elukondlik juurde, et ei saa olla niimoodi, et me elame ühes kohas, pärand on kusagil nurgas ja me käime seda ainult imetlemas. Et see ei tööta. Ehk minu meelest pärandi üks suurimaid probleeme on, kuidas teha sellest kohas, kus ta on asukoht, et me oleme nii väikse riik, et me ei suuda seda pärandit ka liigutada ilmselt kusagile. Funktsioon. See on Peetri 5 põhjaplaan, 3-lööviline tööstushoone. Üks tüüpilised tööstushooned. Ja panin siia peale selles mõttes ühe meie tüüpilise kortermaja. See mastaabis. Tüüpiline pakun välja niisugune 30 korterit ühe trepikojaga kortermaja, hästi tavaline, mis me ehitame. Ei ole suur ega väike, aga see on umbes nii suur täpselt. Ma ise vaatan ja mõtlen, et see pärand ja mastaap on niivõrd suur, ei maju võiks sinna 10 tükki panna. Ja me oleks nagu pooled elukondlikud probleemid lahendatud. Aga siis, kui me anname selle joonise arhitektile, see arhitektid on ka järjekorras, et siis selles mõttes nagu tekivad sellised mured, et tundub mõistlik, et igas ruumis võiks olla aken. Ja selles mõttes, et juriidiliselt on niimoodi, et kui ruumis ei ole aken, siis seal nimi on abiruum. Abiruumi on raske nagu korterina müüa, ehk selles mõttes igas ruumis peaks olema aken. Et kui nüüd arhitektid hakkavad joonistama kortereid, siis juhtub selline asi, et korterid on nagu suured. Ja isegi kui ehitushind on odav, siis suur korter läheb kalliks. Tekib niisugune imelik konflikt, et võib-olla veel mõned numbrid, et Tallinna linnaplaneerimise ametis on reegel või hea tava, et korter on üks korter on umbes 100 ruutu brutot. 100 ruutust brutot jääb alles umbes 70 ruutu müüdavat. Arendaja vaatab müüdavat, sest see on raha. Meie viimases projektis tegelikult korterid, ma olen kokku arvutanud, on 55 ruutu keskmine. Ehk korterid lähevad üha väiksemaks, et neid ära müüa. Ehk nüüd on neid 55 ruuduseid keskmiseid korterid, seal on siis 1, 2, 3, 4, on vaja panna siia siis 10 majatäit, et see oleks efektiivne arenduse mõttes. Tööstus. See on see probleem, et see algne funktsioon ja tänane asi nagu ei kattu, et ma mõtlesin, et kui palju me oleme üldse suutnud kusagile tööstust sisse panna, siis ma arvan, et manufaktuuri tekstiilitööstust ei tule. Ma arvan, et ei tule. Samamoodi ei ehita me tõenäoliselt enam ühtegi allveelaeva. Ka probleem. Kui me tahame ehitada uut tehast, nüüd arendaja vaates, siis tööstuspargis penoplastis tehas, see sandwich ja metallkarkassiga, seda me ehitame umbes 6 kuuga. Kui me teeme tööstuspärandit, pakun välja, see on 1,5 aastat. On see protsess umbes. Aega raha, rahal on hind. See on see, miks arendajal on probleeme.
kui teil on küsimusi, siis küsige, sest muidu ma jään oma mõtetesse kinni. Ruumiplaan. Tööstushooned on tavaliselt ühekordsed. Arendajal on vaja pinda. Siis me hakkame ehitama igasuguse vahekorruseid, antresoole, kuidas iganes me nimetame neid, et ma ise ka, mulle väga meeldivad tööstushooned, aga ma ise ei elaks ka korteris, mille kõrgus on 14 või 16 meetrit. Väga ebamugav oleks. Ehk sellepärast me teeme ta inimesele nagu mugavaks, me teeme sinna antresoolid sisse, antresoolide ehitamine on kallis. Teine on see, et kuna ruumid on niivõrd suured, siis tekivad juurde trepikodasid, et ma võtsin ühe väljavõtte äkki Põhjala õlletehases. See on väga väike osa majast ja seal on tegelikult juba 1, 2, 3, 4, 5 trepikoda. Iga trepikoda on raha. Et kui me teeme uue kortermaja, siis on seal 1 trepikoda, siin on 5, okei, et mõned on seal vahemademad ja nii edasi, aga seda, et seda kõrgust ära kasutada, tekib hästi palju trepikodasid. Siin on ühe, ma ei tea, kas see on hea lahendus, siin on ühe siis endise tööstushoone jagamine ärikorteriteks. Jälle see akende loogika, et igas toas peaks aken olema. Siin tekivad mitu probleemi arhitektidele, nii palju kui ma aru saanud, et tööstushooned on hästi sügavad. Ma ei tea, mis see õige norm on, selle toa sügavuseks on vist 6 meetrit, et tööstushooned on vist seal 14, 20, 24 ja nii igatahes meetrit, et hästi palju pimedaid ruume, mida nagu ei saa tegelikult kasutada. Ja siin on alumisel pildil on ühe siis antresooli ehitamine fermide vahele, et pinda ära maksimeerida. Et me ise oleme viimasel ajal üritanud ehitada puidust või kivist või et sa nagu saaks nagu selgelt aru, et see on nagu uus. Ja see on 2 põhjust, et tegelikult on ka koormuste probleem, kuhu me varsti jõuame. Nii. Tuleohutus. Mina ei tea, kuidas vanasti inimesed said tehastes töötada. Et me oleme jõudnud sinna olukorda, kus tuleohutus on vist muinsuskaitse kõige suurim vaenlane, ma ütleks. Et kuna ruumid on suured, siis neid tuleb hirmsasti sektsioneerida. Vasak foto on Põhjala õlletehas. Seal on vasakul pool on õlletehase ruumid, paremal pool on restoran. Funktsioonid erinevad tuleb eraldada, ei või olla lahti nagu mujal maailmas. Selleks, et valgus tuleks, tuleb teha tuletõkkeaknad ja minu küsimus on niimoodi, et palju te arvate, et tuletõkkeaken on tuletõkke seinast kallim? 3 korda. Vähemalt. Konstruktsioon. Siin on pildid näha, milleks me armastame neid. Seinad on võimsad, fermid on nõrgad. Siin on paar parandamist. Me oleme teinud ka uusi ferme. Siin on ka vanade fermide lappimine sõlmede kaupa. Ja ma ütlen niimoodi, et vanade fermide lappimine on umbes 3-5 korda kallim kui uue fermi paigaldus. Minul endale meeldib mõned fotod. Ühe vahelae tugevdamine selle asemel, et lammutada põiki jõu vastuvõtmiseks on ühed ribid. Ma siit libisen kiiresti üle. Risk ehitajale. Kõik, mis pole kuld, kõik, mis hiilgab, pole kuld. Vanamaja samamoodi, et kui me nüüd kerge pesuga oleme pärast selle maja üle käinud, siis enamasti tuleb seal sellised asjad välja. See on risk ja risk võrdub tegelikult raha ja tõde selgub kahjuks objektil hiljem. Tehnosüsteemid. Üks pilt lihtsalt, kui palju torusid ühes majas tegelikult on. Ja siin samamoodi, et kuidas teha ventkambrid, et selles majas on 5 ventkambrit, see on nüüd Kai kunstikeskus ja nende ära peitmiseks, et katusel teha ei tohi, maa alla tegemine on kallis ja siis me ehitame jälle vahekorruseid, mis on kallid. Helipidavus, mina ütlen, et on ülemindav. Unistus vastu reaalsus. Protsess on aeglasem kui uus ehituses, kahjuks. Eritingimused, kooskõlastused, projekteerimine, uuringud, avamised, aeg võrdub rahaga. Kallim kui algne ootus. Esiteks planeeringud tulevad ebaefektiivsed, suured. Standardlahendused absoluutselt ei tööta, iga kord on erinev lahendus. Projekteeritakse konstruktsiooni avamata, mis tähendab, et risk lükkub lõppu ja lõpus selgub hind. Me jõuame tegelikult sinna, et konflikt äriplaaniga. Kui ma alustasin sellest, et
peaks olema odav ja kiire, siis tegelikult on kallis ja aeglane. Mõned mõtted lõpetuseks. Asukoht ja funktsioon. Ma olen hästi pikalt mõelnud selles mõttes, et kuidas seda nagu korda saada. Ma paneks sellise mõtte üles, et kas me peame ehitama uue hoone, kui pooled vanad on tühjad. Väga suur osa minu meelest on kohalikul inimesel või kogukonnal. Riigi, kohaliku omavalitsuse tugi. Kuidagi on täna nii, et kui me uut hoonet ehitame, siis tavaline kortermaja maksab umbes 1300–1600 eurot suletud neto kohta pluss käimaks. Rekonstrueerimine kahjuks sama suures pildis. Me oleme siin maju ehitanud ja analüüsi teinud ja suures pildis sama. Et selleks, et rekonstrueerimine läheks üldse nagu moodi, tuleks midagi teha, et see päris ei saa töötada ainult nagu piitsa meetodil, et paneme trahvid, kui sa ei tee, et tegelikult peaks olema präänik ja minu arust präänik võiks olla käibemaksu vähendamine rekonstrueerimisel. Varane koostöö. Hästi palju osapooli. Mina olen siin üksi, minul on, ma arvan, ka paarkümmend inimest ja tegelikult selles protsessis on arendaja, muinsuskaitse, omaniku järelevalve, projekteerijaid, hästi palju projekteerijaid. Et see nagu koostöö peaks olema algusest saati, et see ei saa olla, kui üks osapool varjab oma eesmärki, siis see koostööst ei tule midagi välja. Pädev projekteerimismeeskond. Ma olen hästi õnnelik inimene, et ma olen saanud need meeskonnad alati ise koostada ja minul on väga vedanud. Ma ühte asja võib-olla projekteerijatelt tahaks veel juurde saada, on see, et projekteerijad peaks aru saama oma otsustest, et kas nad peavad täpselt saama aru, et see maksab 3 eurot või 7, ei ole oluline, aga peaks olema võimalik erinevaid otsuseid teha, mille vahel kaaluda. Et projekteerija peaks natukene tajuma rahast. Et meil on hästi palju projekte, mis projekteeritakse ära ja pannakse pärast sahtlisse. Kuna ma olen ehitaja, siis ehitaja kaasamine alguses, see on elementaarne. Viimaseks, ühine arusaam pärandi väärtusest, et meil on siin erinevad kontseptsioonid selles mõttes, aga minu mõte on see, et kas mitte midagi tegemine on parem kui millegi tegemine. Et ma olen alati jõudnud sinna kusagile, et see muutub alati nagu küsimärgiks. Nendest objektidest, kes tahab vaadata, on pärast videot kõik kodulehel ülevas. Et ma loodan, ma aja väga üle ei läinud. Kui teil on küsimusi? Ma ei ole ise neid arendanud, need on kõik Noblessneri arendused täna, et ma siis vastan niimoodi ausalt, et neid ei oleks tehtud, kui need poleks äriplaaniselt välja andnud. See on see vastus. Aga et see selgub ju pärast, et kui avatakse seal konstruktsioonid? Pigem ikka ei selgu, et kui sul on professionaalne arendaja, professionaalne ehitaja, professionaalne projekteerija ja muinsuskaitsega on ikkagi ennem läbi räägitud, siis sa päris niisugust pimedat riski võtta ei saa, et sa lähed ehitama teadmata. Et ma võin pikalt rääkida siit, kuidas projekteeritakse ilma avamata ja nii edasi, aga ütleme, sellest, mis ma alustasin, et eraettevõtjal on Exceli alla peab mingi jutt jääma, mingi number, eks ju. Et eraettevõtja ei saa olla nagu riik, et teeme ei tee, kulutame ei kuluta, eks ju. Ühe küsimuse jaoks võib-olla on veel ruumi. Aitäh, mina olen Marika Jõelu, MTÜ Kohila Paberivabrik. Ma küsiks Üllari käest seda, et palju oli juttu arvutustest ja kõik, mis teeb selle rekonstrueerimise kallimaks. Ja et hind tuleb lõppkokkuvõttes sama, kas uus või vana. Aga minu küsimus on, aga millise uue väärtuse loob siis vana rekonstrueerimine? Kas seal midagi siis paremat ka on kui uue ehitamine? Aga see oligi see esimene punkt, et kui arendaja unistab, siis tegelikult ta võtab seda, et seal on juba see karakter hoonel olemas, isikupära. Et kui täna asju müüa selles mõttes, kas sa müüd Kiili vallas mingit ridalamu boksi, kus pole mingit karakterit või sa müüd uut asja. Et täna tegelikult kõik on müügi peal, ütleme, me oleme kahjuks kapitalismis, et kõik on tegelikult müügi peal ja seal on selles mõttes mingi asi, mis inimestele mõjub. Et minul on kurvastuseks tegelikult võin öelda, et vanalinn tegelikult, kui me võrdleme hindasi, siis vanalinna hinnad täna on 30% odavamad kui Põhja-Tallinnas.
et selles mõttes väga nagu huvitav, et kas inimesed siis nagu enam ei väärtusta seda või mis see nagu teema on, et täitsa paneb muret tekitama. Et miks arendajale meeldib, ongi see, et see on väga elegantne asi, tal on paindlik ruum, ta justkui saab teha nii tööstust, elukondlikku, kõike saab justkui teha. Et selles mõttes, et ma ei ole näinud ühtegi muinsuskaitse, kes ütleks, ärge midagi tehke. Aga pärast sinna tabelisse panna, see läheb nagu väga keeruliseks juba nagu. Nii, suur tänu Üllarile, aplaus palun.